En 2010, le biologiste Marcelo Reingans et son équipe ont entrepris de changer les choses. Ce numéro de Funambule est un passage obligé de l'expérience scientifique. L'équipe a relâché ici des animaux venus d'un centre de recherche. Depuis, elle observe leur mode de vie dans une forêt dont ils avaient disparu depuis des décennies. Un piège photographique est installé à plus de 20 mètres de hauteur. Il se déclenche dès qu'un animal passe devant l'objectif. Des hurleurs bruns. Manifestement, la forêt recèle assez de feuilles, de fruits et de fleurs pour nourrir les singes. On entend à nouveau leurs cris retentir dans cette forêt, qui n'est plus si silencieuse. À l'origine, cette forêt a été reconstituée en prenant plutôt en compte des critères paysagers, sans réflexion sur les processus. Pour qu'elle fonctionne à nouveau, nous devons y réintroduire ces animaux. Notre mission en tant que chercheurs est d'identifier quelles espèces nous pouvons réintroduire et à quel moment. Et la vie ne renaît pas seulement dans la canopée. Le tapis forestier abrite lui aussi une nouvelle résidente. Une tortue denticulée. L'écologiste Carolina Starling-Manet a relâché 60 individus de cette espèce qui peuplait autrefois la forêt. Les tortues réintroduites sont équipées d'émetteurs qui révéleront comment ces animaux qui ont grandi en captivité se comportent dans la nature.